Kedam tang phai kuni ni phai ingko ra player ni jirikindeng alongle alam ki aphuthak kachingwai pedopon. Social Welfare Department Atum thangnat keparju ave pin pen Junior College along hem kekim dam ki chikroidun thek thela pen longle pek thek thepusi ningjipon. College alongle alam ki aphuthak kachingki chethan pon laki kedam tang surihni ra kretrok aningkan pen jirikindeng Junior College SMC Atum chepaduksi bigha stroke cap an nangjipu Karbiangla Autonomous Council EM Dr. Tuliram Ronghang aphan lamthe palisi Karbiangla Autonomous Council Land and Revenue EM aphan kapin khara tengpen mondola tumasai chiklemsi jirikindeng Junior College aphan panongsi bigha stroke cap an alongle apata piponlo Lasi non apora ho jirikindeng Junior College along Babu Hansi Rajentirang Atum alongle dagdo pukinilitum kroi krelapen EM sangpirina terang pisitami jirikindeng apartment development ke wan ke mi piglo sitami college along ke nilitum pek thek thebuta lamthe chipeklang pon Non Social Welfare Department Atum hem ki kimdam adim laki college ki kimjipu dak jirikindeng Junior College along ke thanbang atum asap sap chirungsi longle ke pachiklam ji aphan suri ingkoi an JCB pen longle pachiklam edaphi jirikindeng Junior College SMC Atum aphan lamthi si ave pin pen men hem kimdam phit abangki nilitum aphan nangkelang roplo lapen ningduk lokuta rat lapen haladak athanbang atumahin pen stame lamthi chepaklang pon labang solong jirikindeng Junior College SMC amaipu poiri rongpi ke kachepahem phupon labang so mailong charchim moza committee abitung atum lapen mozadar Kennedy inghi Komal Singh ingti social worker lachiterang social worker locus milik abarim VDC chairman lapen KSA Matekarbi Students Association abitung atum chetong tum land allotment ken tangateng pen college alongle chiri trokep 60 bikha alongle nilitum land allotment and allo labang ladak sin nona bangke karjulong ateng pen EM abang ladak social welfare pen haladak se office ki kim palam se nilitu marjulong lo se labang solong le bang ken nono mat ke college along le rat pen kachikroi tang rat atum ki pitang along le college phan kapanong tang along le pot se labang suak kam bang ken nono mat ington chet nangalang ington nangji puse nelina thu pen baten nelitum college along ke claim ra per korte la pen injira tum khan an pen chuning repar pi 2016 naning kan EM Tuliram Ronghang alangli dak jirikindeng meeting nang dua hut alabang so hunili tum memorandum pidun long college baha amalabang so memorandum ke pidun hut alangli EM ake hai Tuliram Ronghang nilimen sung lor sibipu nilijir po kenedi hi alangli pu college pan long le lang pu lati nilin donamat dak nili tum long revenue EM do alangli ruksin teron bang so long le bang pinot usinili order pilono pula bang so lam pudat nili tum pha alu nang hang lo nili tum long alu bede amala memorandum alu si pidang kok an nomor clear long ke long le alam se do kot alang le ala dak recommend nang puri dun si la bang so long le nili tum long lo siri troket along le putan nili tum long lo nili tum ke nili phuchin lo ko son si amunit ke do kok ma asal bangela ti troket along le ke college saphan pusi panong pimelo lasi nilitum mukhim pen bangke labang solong le college dopo puche hok yoni si rat thut pak si hajira long le pin nilitum dadak college sapharman punitum anisi si ke rat atum dadan si pidun lapenon aphi bang non college dopo amne college pangcheng etlo ta long le bang litum di long lita dolo pu ang ton along lita do thaya phi pen bang non la ningkan hini ningkan ya thom so college along le do deta phi adak elot jirikindeng ben samsing ingti Karbing long life